Bagwi chini je borok phaimani aro joto thang manbailiya. Aro thangwi nukmani pore je chwng khnakha je abo kaisa dam, dam bolte embankment do. Embankment abo 50 gaj, 50 gaj hwnkhe 150 gaj, 150 gaj hwnkhe abo almost like 136.5 meters abo hai tongo. India ni bo tongo, Bangladesh ni tongo. So je chwng khnai phaimani pore boro a embankment no tangmano bo yang bwskang abo kha. So omo chwng as YTF, o jagani citizens, plus we are the indigenous people of Tripura, omo chini rights tongo, chwng mono protect khainani bagwi. Chini territory, chini land no chwng protect khainani bagwi ready tongo. Ambai chwng tini oro YTF hwnwi phaiphano, first Tiprasa hai se, Tiprasani je khaitaino chwng ma khaio. Abo jeswk tong, biloni amchai chini Tiprasa kwrwi phano tong, kintu chini ha hai se mo. Chini hano chwng protect khainani bagwi chini rights tongo. Tumungno Bangladesh rok obono twiwi borok 1 inch phano agoi phaikha hwnkhe India o chwng direct sao Bangladesh ni Chittagong, Cox's Bazar, Bandarban tongmani pura nawi Greater Tipraland swnamnai Maharaj samani abono kubui khai phunuknai hai se. Yes. Tini omo sikla rokni kaisa commitment. Tini oro phaimani haino oro kebono rang puisa ri phaijakya. Kaisa sentiment se twiwi, kaisa kubui ni twiwi chwng chini hano, kintu Government of India no chwng obono, chwng Government of India no obono kok sanai, tongmano Government of India obono khainani bagwi khomta kwrwi hwnkhe chwngno adha ghonta ni access rwdi hai se. Chwngno adha ghonta ni bai just access rwdi, bongni embankment swbai Bangladesh o thangwi chwng phunuknai hai se, YTF ni tamo phan hai se. Karon tabuk chwng tei achugwi tongwi lab kwrwi. Abono ang koinani muchungo Tiprasa rokno chini ha no chwng kwmamani, chwngno thik ma khainai, chwngno thik khai chini hani bwswk boundary, bobo chini territory, chwng abono siniwi chwng taisa twi phainai hai se. Abo chini YTF ni commitment. Norok nukha hai se, ang amo saibo thango. YTF not only political party, YTF is also a social party hai se. Chwng socially bo, chwng chini dophao chwng samung khai tongo. Omo chini samung ya phano, omo chini teibo samung kotor hai se. Omo kuno politics ni bagwi phaiya chwng oro. Chini ha jinis kwmai thang hwnkhe tei phirogwi phaiya. Aboni bagwi o hano rokha khainani bagwi chwng kwmai thani ono chwng omono protect khainani bagwi chwng Government of India no chwng chini khorang, YTF ni khorang bilani tongwi Delhi, New Delhi capital o chwng abo chwng Government of India chwng rohornani bagwi aboni bagwi chwng tini oro phaijak.